Tini Christmas eba Borodin Khristan dormoni jotoni se kotor ter wngkha Christmas. Christmas Khristan rokni ter phano, o tero joto dormoni borokrokno o tero phaiwi tongbaio. Christmas no kitingwi bisi brum brumni hai khe taklai bisio bo Agulini Mariam Nagar Church o kaisa surimung panda songchajakha. Cake tei baji rawi Jesus Christ ni achaima sal palaijakha. Surimung panda paimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi hasteni lukurokno kha kaham tei hamjakma yapharkha Agartala Diocese ni Bishop Lumen Monteiro. Bo sakha, hasteni lukurokni bisingo tongkosongni boyar tornani hamjakmung barinani bagwino Jesus Christ ni thani o surimung sankha hwnwi. তো সর্বপ্রথমে সবাইকে merry Christmas. আমি খুব খুশি আজকে এখানে আসতে, আমাদের মরিয়মনগর চার্চে, সবচেয়ে পুরানো চার্চ ত্রিপুরাতে, এখানে এই মরিয়মনগর আগরতলা শহরে, আর এই বড়দিন পালন করতে। ক্রিসমাস মানে বলে আমরা সবাই বড়দিন, আসলে ক্রিসমাস মানে যীশু খ্রিস্টের জন্মদিন। আর এই খুশি আনন্দে উপলক্ষে আমরা সবাই মধ্যরাত্রে এখানে প্রার্থনা করতে আসি এবং সঙ্গে সঙ্গে ফুর্তি আনন্দ, এখন যে শোনা যায় বাজি ফুটাই আর মিউজিক সব কিছু। আর দুই দিন এখানে মেলা অলসো হবে, অনেক মানুষ লোক আসবে, কিন্তু এটা সব ফুর্তি করার জন্য। আজকে আমরা প্রার্থনা করলাম সবাই জন্য, বিশেষ করে আমাদের রাজ্যের জন্য এবং যারা এখানে নেতা, আমাদের নেতাদের জন্য, আর সবাই, সকল মানুষের জন্য। মূল্যবান আমাদের হলো ঈশ্বরের শান্তি, ভালোবাসা, ভ্রাতৃপ্রেম সবাইয়ের মধ্যে থাকবে, সবাই আমাদের ত্রিপুরাবাসীদের সঙ্গে। সবাইকে merry Christmas, merry Christmas, আর একবার merry Christmas. Joto dormoni lukurokno a salni surimung pandao phaiwi Jesus Christ ni thani o surimung sannani bagwi koikha. Christmas no kitingwino 25 tei 26 December ni salmario salnwi romwi ter songchajaknai. Bureau Report, Kokkhorang.